Í þessum þriðja og lokahluta ferðasögu minnar Cape Wrath Trail gönguleiðina ætla ég að segja frá dögum 11 til 15, það til lokadags göngunar, og svo segi ég líka frá göngunni til smábæjarins Kinloch-Burby daginn þar á eftir, en þaðan tók ég rútu áleiðis til Glasgow. Þá klukkan orðin 10:11 þennan sunnudaginn. Það páskadagur í dag. Ekkert eggið. Það bíður betri tíma. En já, klukkan 10:11 og það eru 6,5 kílómetrar að baki. Svaf á hóteli, gistiheimili í nótt og hafði það bara ansi gott. Fór á fætur upp úr 7, sem heitir bara að sofa út í þessum bransa. Fékk mér síðan morgunmat, ljómandi góðan morgunmat, korter í 8 og síðan kom leigubíllinn 8:30 og sótti mig og keyrði mér að upphafsstað göngu dagsins í dag, þar sem henni lauk í gær. Göngunni í dag, það sem af henni þetta hefur verið upp á við. Ég komin í, má sjá, hvað segi ég nú, blessaða klukkan. Já, ég komin í 440 metra hæð og það endaldið eftir í hæsta punkt dagsins í dag. En undirlagi hefur verið gott, þetta bara svona góður, við getum kallað þetta vinnuvegur, farið í gegnum, skólendi og einhver svona trjávinnsla hér í gangi. En útsinnið búið að vera ljómandi gott útsýni þar sem af deginum og verður vonandi bara áfram. Nokkuð bjart þó það séu ský, ágætt að sólin sé ekkert að grilla mann, svalandi vindur og sem sagt fínt gönguveður. En hér ætla ég að setja í nokkrar mínútur, fá mér súkkulaðistykki og vatnssopa. Áður en ég held áfram með ferðasögu þessa páskadags, þá kemur hér landakortið. Eins og komið hefur fram, þá hóf ég gönguna við Inverlael og lauk henni síðan við The Oakhill Bridge Hotel. Samtals 34 kílómetra gönguleið og hæst var farið í 530 metra hæð. Hér merki ég inn á kortið stöðuvatnið Loch an Daim og skálan Knockdamp Bothy sem hægt að gista í eða tjalda nærri. Einnig merki ég inn á kortið ána Dusharí þar sem ég tók mér matarhlé þessa dags. Og að þeirri matarhlés kom ég þegar klukkan var að verða 1 og rúmir 12 kílómetrar að baki. Hér ég að tína saman grjót til þess að búa til skjól fyrir gasið svo vindurinn tefði ekki allt og mikið fyrir suðunni. Síðan settist ég niður og síaði vatn til drykkjar, naut tilverunar á þessum fallega stað og mataðist. Eftir 40 mínútna matarhlé hélt gangan svo áfram í fallegu landslagi. Hér ég komin að stöðuvatninu Loch an Daim sem 3 kílómetra langt. Til að byrja með fylgdi ég grýttri strandlengju þess í rúma 2 kílómetra og gat á þeim hluta meðal annars hlustað á vatnið strjúka steinunum á ströndinni. Þegar kílómetri var eftir af vatninu gat ég fært mig upp á góðan veg sem lá þar nærri. Hér klukkan 4:30 og ég komin að skálanum Knockdamp Bothy sem hægt að gista í eða tjalda nærri, en þar sem aðeins 19 kílómetrar voru að baki og ég þurfti að komast lengra þennan daginn, hélt ég gönguna áfram eftir veginum.
Til The Oakhill Bridge Hotel kom ég upp úr klukkan 8 eftir rúma 34 kílómetra göngu. Ég hafði hugsað mér að ganga nokkrum kílómetrum lengra og tjalda við á sem rennur á þessum slóðum. En þar sem ég var svo heppinn að komast í smá næringu þrátt fyrir að búið væri að loka veitingastaðnum þegar mig bara garði og einnig þar sem gott rúm var laust yfir nóttina ákvað ég að gista á þessu hóteli. Hér klukkan 7:30 að morgni mánudagsins 21. apríl og ég að yfirgefa The Oakhill Bridge Hotel eftir góðan nætursvefn. Og það var með þennan morgun eins og svo marga aðra á gönguleiðinni, veðrið var gott og landslagið fallegt. Gönguleið þessa dags var nærri 32 kílómetra löng. Hófst við The Oakhill Bridge Hotel og lauk við farfuglaheimilið í Insnadamp sem stendur nærri stöðuvatninu Loch Assynt. Leiðin var að mestu eftir vegi og síðan þægilegum stíg. Eitt fjallaskarð var á gönguleiðinni, fjallaskarðið Am Bílach sem liggur í 515 metra hæð. Hér klukkan rétt yfir 9, 7 kílómetrar að baki og ég kominn að fallegum stað þar sem ég settist á þennan einfalda bekk til þess að fá mér súkkulaðistykki og vatnssopa. Þarna var ég svo heppinn að sjá lítinn snák skríðandi í grasinu og gaf ég mér góðan tíma til þess að fylgjast með honum. Þessi tegund af snák nefnist adder og getur verið 65 cm löng. Ég var þó ekkert að mæla lengdina á þessum nákvæmlega, hélt bara góðri fjarlægð þar sem bit þeirra eitrað. Og þó það sé að öllu jöfnu ekki banvænt bit þeirra sársaukafullt og veldur slæmri bólgu sem nauðsynlegt að meðhöndla án tafar hjá lækni. Snákurinn í grasinu var til þess að ég stoppaði nokkuð lengur á þessum stað en ég ætlaði mér í fyrstu eða góðar 20 mínútur. En hér ég aftur kominn af stað eftir þessum góða vegi og eins og heyra má þá vantaði ekki fuglasönginn. Þá klukkan orðin 12:30 þennan mánudaginn, 17,5 kílómetra að baki og tilvalið að setjast niður og fá sér aðeins að borða. Áður en farið verður hérna á brattan hækkun dagsins. Gasið komið á og vatnið farið að hitna, styttist í að það fara að sjóða. Í dag í þessu hádegishléi verður það pasta. Og hér pastað að sjóða í pottinum. Þegar það var komið í magann 1:30 hélt ég göngunni áfram vel nærður eftir gott stopp í fallegu veðri. Hér ég kominn af veginum sem ég hafði fylgt fram af þessu. Það kom þó ekki að sök þar sem leiðin inn eftir dalnum sem ég var kominn í lá að mestu eftir góðum stíg. Hér má sjá framundan fjallaskarðið Am Bílach
sem ég átti eftir að fara yfir og liggur í 515 metra hæð. Þegar ég fór að nálgast fjallaskarðið fór aðeins að rigna og kólna. Leiðin upp að fjallaskarðinu gekk þó eins og við var að búast vel fyrir sig og hér horfi ég tilbaka yfir dalinn sem ég hafði fyllt undanfarna 5 kílómetra eða svo. Þegar stytti aðeins upp fékk dróninn að fara á loft. Framundan má sjá stöðuvatnið Loch Assynt og við enda þess sem liggur hér nær og í hvarfi beið mín áfangastaður dagsins, farfuglaheimilið í Insnadamp. Eftir drónaflugið hélt gangan áfram og næstu kílómetrana komu af og til nokkrar ágætar rigningaskvettur. Hér ég farinn að nálgast áfangastað dagsins og til farfuglaheimilisins í Insnadamp kom ég upp úr klukkan 7. Þar gat ég meðal annars keypt mér frosna pitsu sem hægt var að hita upp í ofni, en hér hún nú horfin af diskinum og ofan í maga. Þá það þriðjudagur 22. apríl og 13. dagur gönguferðarinnar að hefjast. Klukkan nokkrar mínútur yfir 8 og ég að leggja af stað frá farfuglaheimilinu í Insnadamp eftir góða dvöl og skemmtilegt spjall við mörg þeirra sem þar dvöldu. Gönguleið dagsins hófst á hækkun. Framundan var, að mínu mati, ein af fallegri dagleiðum allrar Cape Wrath Trail gönguleiðarinnar. Og hér ég komin í 170 metra hæð og horfi tilbaka í áttina að Insnadamp sem til vinstri við stöðuvatnið Loch Assynt. Hér svo landakortið af gönguleið dagsins. Dagurinn hófst við farfuglaheimilið í Insnadamp og lauk eftir 21 kilometra göngu við skálan Glendu Bothy. Á kortinu má einnig sjá hvar fjallaskarðið eða Bílak þessa dags var í 625 metra hæð. Hér merki ég líka inn hæsta foss Bretlands sem endar á orðinu Alwyn og skálan við Loch Glencool, en þar stoppaði ég í dágóða stund til þess að njóta matar, veðurs og útsýnis. Hér klukkan 10:30, 6,5 kílómetri að baki og ég komin upp í fjallaskarðið sem liggur í 625 metra hæð. Þar sem nokkuð hvasst var í fjallaskarðinu sett ég drónan ekki á loft fyrr en ég var aðeins komin yfir það og þá í sæmlegt skjól fyrir vindinum. Og hér koma nokkur myndbönd sem ég tók með honum við fjallaskarðið. Eftir ágætt stopp sem fór fyrst og fremst í drónaflug hélt gangan áfram. Það var enn frekar napurt en bjart yfir þrátt fyrir nokkur ský á himni.
og áfram hélt landslagið að heilla mig. Hér stefni ég að dalnum sem sjá má framundan og þegar í hann var komið að á sem hann rennur settist ég niður í matarhlé enda klukkan orðin 1. Þar sem ég þurfti bara að sjóða vatn fyrir þurrmatinn var þetta matarstopp aðeins 40 mínútur. En það er alltaf gott að setjast niður og næra sig, jafnvel þó að stoppið sé ekki mjög langt. Þá er góðu matarhléi lokið og ég aftur kominn af stað. Áin sem sjá má til vinstri er sú sama og ég hafði stoppað við. Fossinn sem einnig má sjá í hér til vinstri er hæsti foss Bretlands og er hann 200 metra hár. Það var klaufaskapur hjá mér að skoða hann ekki betur og því verður myndbandi hér af þessum hæsta foss Bretlands að duga. Þegar klukkan var rétt yfir 3 kom ég að Loch Glencool. Ég stoppaði ekkert við skálan sem stendur þar, heldur gekk aðeins lengra og yfir þessa litlu brú sem hér má sjá og þegar yfir hana var komið settist ég niður á fjörustein og sendi svo drónan á loft. Eftir drónaflug í nokkra stund og þegar klukkan var orðin 4 hélt gangan áfram og ég hafði ekki gengið lengi þegar þessi fugl varð á leið minni þar sem hann stóð í róliheitum á girðingarstaur. Án þess að vera viss, þar sem þessi fugl er mér framandi, þá finnst mér líklegt að þetta sé hagaskvetta sem á það skemmtilega fræðiheiti Saxicola rubicola. Eins og hér má sjá þá er leiðin farin að liggja upp á við, en á þessum hluta gönguleiðarinnar var hæst farið í 220 metra hæð. Hér er ég kominn yfir nesið sem liggur á milli Loch Glendu og Loch Glencool og þarna, handan við Loch Glencool, má sjá í skálan sem ég átti eftir að gista í yfir nóttina. Skömmu áður en ég kom að þessum stað gekk ég fram á vatnspoll sem hýsti fjöldan allan af halakörtum. Og þessi vatnspollur var ekki sá eini sem iðaði af lífi á allri gönguleiðinni. Nokkrum metrum seinna var ég svo heppinn að rekast á þennan skarf sem mér fannst gaman að fylgjast með þó hann væri nokkuð langt í burtu. Hann var eflaust að þurrka sig þarna á steininum eftir vel heppnaða veiði dýfu. Hér er klukkan orðin 7 og ég kominn að skálanum við Loch Glendu þar sem ég átti eftir að gista nóttina og þá í þeim hluta hans sem þessi upptaka sýnir. Þegar ég var búinn að taka upp úr bakpokanum og koma mér í hlý föt, fór ég út fyrir og tók nokkrar myndir og myndbönd með drónanum. Skálinn sem ég gisti í er húsið hér lengst til vinstri. Ég var síðan svo heppinn að fá góðan félagsskap þegar skoskur göngumaður sem ég hafði hitt deginum áður og einnig gist á sama farfuglaheimil og ég í Insnadamp kom í skálan skömmu eftir að drónaflugi mínu lauk. Ég hef minnst á það áður í þessari ferðasögu minni að eitt af því skemmtilega við gönguferð sem þessa er fólkið sem maður hittir á leiðinni.
Það var gaman að spjalla við Skotann yfir kvöldmatnum, bæði Cape Wrath Trail gönguleiðina sem og lífið og tilveruna. Hér klukkan 5:10, miðvikudagsmorguninn 23. apríl og ég að sjóða vatn fyrir morgun matinn. Klukkan var síðan orðin 6:30 þegar ég var tilbúinn að leggja af stað frá skálanum við fjörðinn á þessum næst síðasta degi göngu leiðarinnar. Og eins og hér má sjá þá var veðrið fallegt, hæg gola og bjart yfir. Á þessu vatni, þegar ég var kominn í 210 metra hæð og 7 kílómetrar voru að baki, sá ég kunnuglegan fugl, lóminn. Ég gaf mér að sjálfsögðu nokkrar mínútur til þess að fylgjast með honum þar sem hann synti á vatninu, leitaði sér að æti og kafaði eftir því. Hér ég kominn aftur af stað eftir veginum sem ég gat fylgt fyrstu kílómetra dagsins. En þegar að þessum hlöðnu steinum var komið sem standa í 400 metra hæð, þurfti ég að beygja af honum. En áður en af því kom ákvað ég að setjast niður og segja nokkur orð við upptökuvélina. Þá það miðvikudagsmorgun og göngunni í dag miðar vel áfram. Klukkan hún 9:25 og 9,9 kílómetrar að baki. Lagði af stað frá skálanum 5:30 og bara búið að vera þægileg gönguleið, góður vegur, góður stígur. Og núna ég kominn hingað í rétt yfir 400 metra hæð og rétt bráðum þá fer ég hérna af þessum vegi og held hér til heiða. Það ágætis veður. Það samt svona hægur vindur, smá napurt. Sólin þarna bak við skýin. Það aðeins að brjótast í gegn. En annars verða þetta 30 kílómetrar í dag að minnstakosti. Og síðan koma 30 kílómetrar á morgun og á föstudaginn 24 kílómetrar til baka til Kinloch Burby þar sem ég tek rútu áleiðis til Glasgow. Áður en lengra haldið best að ég sýni landakort af gönguleið dagsins. Þessi dagur var sá lengsti í kílómetrum talið á gönguleiðinni eða rúmir 35 kílómetrar. Dagurinn hófst við Loch Glendu og lauk á gististaðnum The Old School. Hér merki ég inn á kortið fjallið Ben Draive sem 503 metra hátt, ána Ricconic sem ég hafði gert ráð fyrir að tjalda við undir lok þessa dags en hætti svo við eins og ég útskýri betur á eftir. Einnig merki ég inn ána Garbath Alt sem getur verið mjög erfið yfirferðar í vatnavöxtum. Hér ég kominn á topp fjallsins Ben Draive og í 503 metra hæð þar sem gönguleið dagsins lá hæst. Hér fékk dróninn að taka hringflug til þess að fanga sem best umhverfið á þessum stað.
Eftir ágætis stopp á toppi Ben Draive, drónaflug, vatnssopa og afslöppun þar sem ég naut þess sem fyrir augu bar, hélt gangan áfram, með því fallega landslagi sem hér má sjá. Hér ég að verða komin niður af fjallinu. Á leið minni yfir ána sem hér framundan gerði ég þriðju og síðustu rötunarvillu ferðarinnar þegar ég fór yfir brúna sem til vinstri en ekki þá sem til hægri. Annars veki athygli á því hversu fallegt hér yfir að horfa. Blár himinn með skýjum, liturinn á fjöllunum, vatnið, trén og grasið. Hér ég að verða komin yfir brúna sem eins og sjá má ég hefði átt að láta ógert þar sem hún lokuð vegna þess hversu ótraust hún Mér gekk þó vel að komast yfir þessa brú og varð ekki var við neinn óstöðugleika. Og þegar yfir hana var komið var klukkan orðin 1:30 og því tímabært að setjast niður, elda sér góðan hádegismat og slappa aðeins af, sem ég og gerði í góðar 50 mínútur. Hér ég komin að ánni Garpað allt, sem ein þeirra áa sem getur verið mjög erfitt eða jafnvel ómögulegt að vaða í vatnavöxtum. En eins og hér má sjá var hún létt yfirferðar á þessum degi og lítið mál að fara yfir hana þurrum fótum. Og þegar ég var komin yfir þessa á vorum 28 kílómetrar að baki þennan daginn, svo ég fór að horfa eftir góðum stað til þess að setja upp tjaldið eins og göngu áætlun mín gerði ráð fyrir. En samkvæmt upplýsingum sem ég hafði lesið á netinu áttu að vera nokkrir mögulegir tjaldstæðir meðfram ánni Reykjavík sem ég hér farin að fylgja. Mér fannst þó þeir mögulegu tjaldstæðir lítið heillandi, ójafnt undirlag, nálað við göngustíginn, trjágreinar og mikill gróður. Svo það varð úr að ég ákvað að hringja í nærliggjandi gistimöguleika þegar ég komst í símasamband og þriðji staðurinn sem ég hringdi í átti laust herbergi yfir nóttina. Ég þurfti að vera komin þangað fyrir klukkan 8 og þar sem klukkan var orðin 6:30 og 5 kílómetrar að þeim gististað var ekki annað að gera en að skipta gír og ganga rösklega svo ég næði bæði gistingunni og góðum mat. Og til gististaðarins, The Old School, kom ég 20 mínútur yfir 7, þar var tekið vel á móti mér og eftir snögga sturtu fór ég á veitingastaðinn þar sem ég fékk góða og vel útilátna máltíð til þess að vinna upp kaloríubrennslu dagsins. Klukkan var svo 10 þegar ég fór að sofa, vel sattur og fullur tilhlökkunar fyrir lokadegi göngu leiðarinnar. Þá það fimmtudagurinn 24. apríl, heim á Íslandi, sumardagurinn 1. og það lokadagur Cape Wrath gönguleiðarinnar. Ég búinn að labba 3 kílómetra í dag, lagði nú frekar seint af stað, fór á fætur upp á klukkan 7, gott að geta sofið svona út. Gisti í nótt í ljómandi góðu hóteli, gistihúsi, ætlaði nú að tjalda úti en fann nú hvergi góðan tjaldstað sem ég hafði hugsað mér að tjalda. Maður gerði bara vel við sig með í mat og drykk og góðum svefn.
En já, ég byrjaði að ganga að verða 9, frekar seint af stað, morgunmatur klukkan 8 og það tók smá tíma að gera hann og svona. En góður var hann, morgunkorn, egg, bacon, pylsa, baunir, ristað brauð, ljómandi gott. Þegar ég lagði af stað eftir morgun matinn byrjaði ég á því að fylgja malbikuðum vegi í rúman kílómetra að versluninni London Stores þar sem ég keypti mér mat fyrir næstu 3 daga. Það þennan dag að Cape Wrath, næsta dag frá Cape Wrath og svo aukalega mat fyrir 1 dag til öryggis. Og hér kemur landakortið sem sýnir leiðina sem ég fór lokadag göngunnar. Dagurinn byrjaði við gististaðinn The Old School og svo má sjá hvar verslunin London Stores staðsett þar skammt frá. Það eru 2 skálar á þessum hluta gönguleiðarinnar og ég merki þá hér inn þó ég hafi ekki nýtt mér þá. Einnig merki ég hér inn bæinn Kinlochbervie sem ég átti eftir að ganga til næsta dag. Leið mín lá meðfram Sandwood Loch sem þýða má á íslensku sem Sandviðarlón og að Sandwood Bay Beach sem væri þá á íslensku Sandviðarflóa fjara. Frá fjörunni var stefnan síðan sett svo gott sem beint á Cape Wrath. Loka kílómetrarnir að Cape Wrath liggja skotæfingasvæði breska hersins sem eitt af því sem huga þarf að áður en lagt af stað í þessa göngu. En ég kem betur að skotæfingasvæðinu á eftir. Gönguleið þessa dags var rúmir 24 kílómetrar. Hér klukkan rétt yfir 12, 10 kílómetrar að baki og ég farin að nálgast lónið Sandwood Loch. Og þegar ég kom að því fékk drónin að fara á loft. Ég þarna einhvers staðar til hægri við vatnið í þessu yfirlitsflugi. Eftir drónaflugið hélt gangan áfram og við norðausturenda lónsins nærri sjónum tyllti ég mér á stein til þess að njóta útsýnisins. Hér svo sannarlega rétt að setjast aðeins niður og njóta útsýnisins. Þetta stórkostlegt eins og svo margt annað hér á þessari stórgóðu gönguleið. Klukkan hér 10 mínútur yfir 2 og ég bara búið með rétt yfir 12 kílómetra. 12,4 held ég. En já, hér svo sannarlega fagurt og ég ætla að sitja hér á þessum steini í nokkrar mínútur og anda að mér fegurðinni og fersleika loftsins sem hér að finna. Áður en ég held svo áfram að Cape Wrath. Eftir þetta spjall við upptökuvélina tók ég fram myndavélina með aðdráttarlinsunni til þess að skoða betur steindrangan sem stóð þarna í fjarska til hægri við sjávarbjargið. Og eins og sjá má þá þarna fólk, sem ég leyfi mér að gera ráð fyrir ætli sér að klifra þennan steindranga eða kannski það búið að því og þá að pakka sínu klifurdóti saman. Ég sleppti því að fara niður á sandinn í fjörunni, vitandi að leið mín átti eftir að liggja eftir henni næsta dag þegar ég færi frá Cape Wrath til bæjarins Kinlochbervie. Eins og sjá má þá fjaran falleg og ég hlakkaði til að ganga eftir henni næsta dag.
Þegar klukkan var 4:30 og 18 kílómetrar höfðu verið lagðir að baki, kom ég að girðingunni sem afmarkar skotæfingasvæði breska hersins á þessum slóðum. Og eins og sjá má er engin rauður fáni uppi til merkis að skotæfing standi yfir. Ég var að sjálfsögðu búinn að kynna mér hvenær skotæfingar hersins fara fram á þessu svæði, eins og nauðsynlegt er að gera þegar Cape Wrath Trail gönguleiðin er farin, og vissi því að leiðin væri greið. Eins og hér má sjá þá er ég farin að nálgast Cape Wrath og hér sést orðið vel í vitan og húsin á þessum norðvestasta odda Skotlands. Og til Cape Wrath kom ég svo 20 mínútur í 7 í björtu og fallegu veðri. Og þó það sé vissulega góð tilfinning að taka síðustu skrefin eftir langa margra daga göngu, þá fylgir því líka ákveðin tregi að nú sé góðu ævintýri að ljúka. Hér er ég komin að byggingunni sem ég átti eftir að fá mér góða máltíð í og síðan gista innan, en áður en að því kom gekk ég alveg að hliðinu sem afmarkar vitan og svæðið sem tilheyrir honum. Þegar ég var búinn að anda að mér göngulokunum í smá stund í ferskum sjávarvindinum, fór ég á litla Cape Wrath veitingastaðinn, Ozone Kaffe, og fékk mér vel útilátin kjúklingarétt með hrísgrjónum sem bragðaðist einstaklega vel. Gistiaðstaðan sem er eitt herbergi með rúmum og kojum, samtals fyrir 6 einstaklinga, var svo inn af veitingastaðnum í lokuðu rými. Og þó gistiaðstaðan hafi verið einföld, var hún hlý, þrifaleg og með góðu rúmi, sem sagt öllu því sem þarf fyrir góðan svefn. Og þessu gistiplási deildi ég með 4 öðrum. Ég var búinn að bóka gistinguna vel tímanlega þar sem það er ekki tjaldsvæði við höfðan og mig langaði til þess að dvelja þar eina nótt. Mér láðist nú alveg að setjast niður fyrir framan upptökuvélina við göngulokin og fara með einhver snjöll orð, einhverja visku áskoranir og árangur og eitthvað annað í þeim dúr. Svo hér koma bara nokkur drónamyndbönd af Cape Wrath sem ég tók þegar ég var búinn með kjúklingamáltíðina góðu á veitingastaðnum. Það var reyndar nokkuð hvasst þetta kvöldið, svo ég sendi drónan ekki langt eða flaug honum lengi. Annars var vitinn sem hér má sjá reistur árið 1828. Hann er 20 metra hár og stendur ofan á 102 metra háu bjargi. Hér á myndbandinu má einnig sjá rauðan þokulúður sem stendur fremst á bjarginu ofan á hvítri hringlaga undirstöðu. Þetta myndband sem kemur hér og sýnir ljóseinkenni vitans, 4 hvíta blossa á 30 sekúndna fresti, tók ég nóttina þegar ég þurfti að fara á salernið sem er í lítilli byggingu við hliðina á aðal byggingunni. Samkvæmt því sem ég hef lesið mér til, þá er ljós vitans sýnilegt í 22 sjómílna eða í 41 kílómetra fjarlægð. Daginn eftir, föstudaginn 25. apríl, fór ég á fætur 7:30 og þar sem vindurinn hafði gengið aðeins niður nóttina, setti ég drónan aftur á loft og flaug honum aðeins lengra í burtu en kvöldið áður. Í upphafi ferðasögu minnar sagðist ég ætla að útskýra hvernig orðið Wrath í heiti höfðans Cape Wrath tengist norrænum víkingum. Og þar sem ferðasögu minni fyrir senn að ljúka er best að standa við það. Orðið Wrath í heiti höfðans er frá forna norræna orðinu hvarf sem var notað stað þar sem breytt var stefnu. Í þessu samhengi hefur orðið Wrath því enga tengingu við reiði eða ofsa, þó það geti vissulega passað vel við þar sem veður og sjólag getur orðið mjög slæmt við höfðan.
Þegar norrænir víkingar sigldu þessar slóðir á sínum tíma, vissu þeir að þegar að þessum höfða var komið, þurfti að breyta stefnu til austurs eða suðurs, allt eftir því hvaðan var komið og hvert var stefnt. Hvort víkingar notuðu orðið hvarfhöfði, snúningshöfði eða eitthvað annað fyrir Cape Wrath þó ekki vitað. Eftir drónaflugið á þessum fallega morgni tók ég því bara rólega enda lá mér ekkert á. Klukkan var 9 þegar ég fékk einfaldan og góðan morgunmat á Cape Wrath veitingastaðnum. Eftir morgunmatinn pakkaði ég öllu mínu ofan í bakpokann og lagði af stað rétt fyrir klukkan 10 til bæjarins Kinlochbervie, þar sem mín beið far með rútu næsta dag áleiðis til Glasgow. Eins og sjá má á þessu landakorti þá fylgdi ég sömu leið að Sandwood Bay og ég hafði gengið þaðan til Cape Wrath deginum áður. Ég hafði gert ráð fyrir 24 km göngu þennan daginn, það alla leiðina til Kinlochbervie, en ég var svo heppinn að hitta gott fólk frá Englandi sem bauð mér far síðustu 4 kílómetrana til bæjarins sem sparaði mér klukkustundar göngu eftir malbiki. Hér ætla ég að minnast á, og þá sérstaklega fyrir þau sem hafa hug á að ganga Cape Wrath Trail, að frá byrjun maí og yfir sumartíman hægt að taka áætlunarbíl frá Cape Wrath ásamt ferju til bæjarins Durness. Flest sem koma til Cape Wrath og fara þaðan nýta sér þá tengingu. Hér klukkan 1:30 og ég kominn í fjöruna við Sandwood Bay sem 1,5 kílómetri að lengd og það svo sannarlega fallegt á þessum stað. Eftir að ég lenti drónanum kom fjölskylda frá Englandi að máli við mig og þau voru svo almennileg að bjóða mér bílfar með sér til Kinlochbervie. Og hér ég kominn í bílinn þeirra eftir 7 kílómetra göngu frá fjörunni. Þegar ég kom til Kinlochbervie byrjaði ég á því að fara í matvöruverslun bæjarins til þess að kaupa mér eitt og annað gott í munn og maga. Frá versluninni var síðan 15 til 20 mínútna ganga að gististaðnum sem beið mín. Þar fór ég í sturtu, mataðist, slappaði af og svaf svo vel nóttina. Næsta morgun, laugardaginn 27. apríl, rétt fyrir klukkan 9, tók ég litla rútu sem ég átti pantað far með til borgarinnar Inverness og þangað kom ég svo rétt fyrir klukkan 12 á hádegi. Frá Inverness tók ég svo lest til Glasgow og þar átti ég eftir að dvelja til næsta mánudags þegar ég flaug aftur heim til Íslands, sæll og sáttur með vel heppnaða gönguferð. Takk Skotland, ég hlakka til að sjá þig aftur.